Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Elmer, manipud probinsia ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kayatko man met a paidrama toy kapadasak iti biag a diak pulos malipatan. Rugiak ngarud ti agsalaysay idi panawen a saan pay nga uso ti cellphone." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Elmer ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Ania ti kunam? Crush mo ni Vangie? Ket no agkasinsinkayo, agkabsat ti inayo. Diak man ammo, Daniel. No apay a ni Vangie pay ti nakariknaak iti kastoy. Huh, ibaw-ingmo laengen iti sabali dayta a riknam. Panagriknak ngamin, ket uray ni Vangie, crush-nak met. Naasideg ngamin kaniak. Amangan no atapmo laeng dayta. Amangan no talaga a kasinsin laeng ti pangibilbilanganna kenka. Basta, padasek a suratan ni Vangie. Idiayko nga ibaga ti marikriknak. Agar-aramidka. Inton kuan, impabasana ken ni nanangna ti suratmo. Makaammo ditan. Saan met siguro. Hi, Vangie. Hi, Elmer. Adda kadi ibagam? Awan met ketdi. Ngem, kayatka laeng a kasarsarita, isu nga inasitganka. Ah, nasayaat met. Awan ngamin kasarsaritak. Ayan ti best friend mo? Absent. Aggurigor ngamin. Vangie. Adda koma itedko kenka a surat. Ngem pangngaasim, a, ta saanmo nga ipabpabasa iti sabali. Sika koma laeng ti mangbasa. Ania ngamin dayta a surat? Basta, saanmo nga ipabpabasa iti sabali. Sige. Hi, Elmer. Sika met gayam, Vangie. Nabasam kadin ti suratko kenka? Wen a. Ket adtoy ti sublitko iti suratmo. Sika koma laeng met ti mangbasa iti dayta. Kalpasan a mabasam, pisangemon ket ibasuram, ha? Sige. Kasta ti aramidek. O, sige ngarud. Agsubliakon iti classroom mi. Immasidegak laeng kenka tapno itedko ti sublit ti suratmo. Sige, Vangie. Ket agyamanak iti sublitmo. Basaakon ti surat ni Vangie. Dear Elmer. Ammok nga agkasinsinta. Ket no aniaman ti marikriknam kaniak, ammom met siguro a saan a maiparbeng gapu ta agkasinsinta. Ngem maawatak ti riknam. Saanka a mababalaw iti dayta. Agsipud ta no ania ti riknam kaniak, isu met ti marikriknak para kenka. Ngem lablabanak laeng, gapu ta saan a maiparbeng daytoy a rikna. No kasta, agpadakami ken ni Vangie iti marikrikna. Kunakon ket a crush-nak met ni Vangie. No kasta, nagsurat met kenka? Wen, sinubalitanna ti suratko. Ket agpadakami kano iti marikrikna. Ket kasano ngarud ita? Ania ti aramidem? Diak pay ammo. Ngem maragsakanak, gapu ta agpadakami met gayam iti marikrikna. No agpadakayo iti marikrikna, kayat kadi a sawen dayta nga agayan-ayatkayon? Ay, wen ania. Suratak manen, ket damagek no kayatna nga agbalinak a kaayan-ayatna. Ngem umannugot ngata dagiti dadakkelyo? Di saanmi pay nga ibagbaga. Imposible met a dida maammuan. Makaammo ditan. Basta, suratak manen ni Vangie. Apay nga agisem-isemka, Elmer? Agbasbasaka iti libro, wenno? Wen, nanang. Ngem adda laeng nalagipko. Ania ti nalagipmo? Ti istoria diay kaeskuelaak. Ania daydiay aya? Awan, nanang. Para kadakami laeng daydiay. Sika ketdi met nga ubing. Nanang, adda man damagek. Ania dayta? Saan kadi a mabalin nga agkatuloyan wenno agassawa ti agkasinsin? Saan met a talaga. Apay ngamin aya? Ania ti rason no apay a saan a mabalin, Nanang? Natural. Agkabagianda, agkadaraanda, ken posible kano nga agbalin nga abnormal ti agbalin nga anakda no agkasinsinda. Agpayso ngata, Nanang? Ay, ket agpayso a siguro. Apay ngamin aya a damdamagem? Ha? Ay, awan, Nanang. Damdamagek laeng met. Ni, dakayo met gayam ti adda ditoy arubayanyo, Anti. Dagasek koma ni Vangie, ta aggiddankami a mapan idiay pagadalan. Umunaka lattan, ta agsuksukat pay ni Vangie. Mabalin nga urayek lattan a makasukat, Anti. Ay, ket adda kenka a, no mauraymo. Wen, Anti, urayek ni Vangie. Nay, isu met gayamen dayta. Bumaban iti agdan. Vangie, dinagaskan, ta agkuyogta a mapan idiay pagadalan. Apay a dimmagaska pay laeng? Sige a, Anti, mapankami pay. Mapankami, Nanang. Bala, agan-annadkayo. Ala, mapantan. Apay a dinagasnak pay laeng? Siempre, excitedak ngarud iti subalitmo iti suratko. Sika a talaga. Mabiit laeng ta alaek iti bagko ti subalitko kenka. Agayan-ayatkamin ken ni Vangie, Daniel. Ania? Dayta ti imbagana iti suratna. Wen kano, agayan-ayatkamin. Di, kasanon? Addan kaayan-ayatmo? Wen a. Ngem, awan kano ti pangibagbagaanmi. Secret kano laeng. Imbagak laeng kenka, gapu ta nalaus ti ragsakko. Ken ammok a mapagtalkanka. Wen, Elmer, no imbagam nga awan sabali a pangibagak, tungpalek dayta. Hi, Elmer. Oh, Karen, sika met gayam. Awan kadi ti nakatugaw ditoy? Awan pay. Ngem umayto ni Vangie inton madamdama. Ti kasinsinmo? Wen. Total, awan pay met. Siak pay laeng ti agtugaw. Ken nagadu pay met ti bakante a tugaw. Saan met siguro nga agreklamo daydiay no agtugawak iti abaymo. Ha? Kayatka ngamin a makasango nga agmerienda. O sige, agtugawka ngarud. Apay kadi a saannak metten a panpansinen, Vangie? Adda kadi basolko? Kinunam nga ag-reserve-ka iti tugawko iti abaymo itay recess. Ngem sabali met gayam ti katugawmo. Sika koma a talaga ti katugawko. Ngem impilit met ngamin ni Karen ti agtugaw. Pasensiakan a. Diak met ngamin mabalin nga ibaga nga agayan-ayatta. Gapu ta ammona nga agkasinsinta. Oh, di immaliska koma iti tugawan. Diak met kayat ti mangbastos a, Vangie. Siguro, kursunadam daydiay a Karen, ania? Saan a. Mabiit man laeng. Agselseloska kadi? Ta ania iti panagkunam? Ala, sorry ngaruden. Saanton a maulit. Ti kayatko, no ania ti nagtulaganta, isu ti surotem. Wenen. Sorry ngaruden. Saanka nga agunget. Saanton a maulit daydiay. Hi, Elmer. Mabalin kadi ti makitugaw kenka? Adu ti bakante a tugaw, Karen. Saan koma a ditoy ti pagtugawam, ta ur-urayek ni Vangie. Ammom, umap-apalak iti kinasingedyo iti tunggal maysa iti kasinsinmo. Wen a, ta kasinsinko ngarud. Saan met a kasta ti kinasingedmi kadagiti kakasinsinko. Ha? Ne, addan ni Vangie. Vangie, umayka ditoy! Talaga met nga aggusto unay kenka daydiay a Karen, ania? Saanmon a panpansinen ni Karen. Saan a bale, ta sika ti kayatko. No apay met ngamin a saan a mabalin nga agayan-ayat ti agkasinsin. Nagmayat koma nga iparupa iti daydiay a Karen nga agayan-ayattan. Indamagko pay ken ni Nanang dayta. Ket talaga kano a saan a mabalin. Kasano ngaruden ti ayan-ayatta? Agnanayon lattan nga ilimedta? Diak ammo, Vangie. Basta, naragsakak iti relasionta. Nasayaat met a simmangpetkan, Elmer. Apay kadi, Nanang? Nakitak daytoy a surat iti bulsa ti bagmo a linabaak. Nalipatak met nga agpayso nga inikkat ti surat ni Vangie idi nagsukatak iti bagko. Surat ni Vangie daytoy kenka, saan kadi? Wen, Nanang. Agayan-ayatkayo? Wen, Nanang. Agkasinsinkayo, ngem inaremmo? Ket sinungbatannaka met? Gapu ta agpadakam iti marikrikna, Nanang. Mapukpukawyon sa metten ti limbong ti panunotyo. Ammoyo nga agkasinsinkayo, ngem adda relasionyo? Ay-ayatek ni Vangie, Nanang. Ay, saan a mabalin. Sinaam ni Vangie. Diak kayat, Nanang. Ay-ayatek ni Vangie. Kayatko a makasarita ni Vangie. Ken kasaok met ti inana. Ania? Apay a dika makaidna dita nagtugawam, Elmer? Nakita ni nanangko ti naudi a surat ni Vangie kaniak. Nalipatak nga inikkat iti bulsa ti bagko. Nakita ni nanang idi linabaanna. Alaka, ania ngay ti kunana? Sinaak kano ni Vangie. Idi imbagak a diak kayat, kasaonak kano ni Vangie ken ti inana. Isu nga agnernerbioska ita. Wen ngarud. Resistko man, ta kayatko a makasarita ni Vangie. Amangan no pinagungtan met ti inana. Sigurado a nga inungtanda. Basolmo. Apay ngamin a dika nagan-annad? Ania ngata ti ibaga ni Vangie kaniak? Kasano ngay no ibagana nga agsinakayo? Ha? Dayta met ngarud ti pagdandanagak. Kinasaritanaka kadi ni nanangko? Pasensiakan a. Diak met inggagara a mabasa ni nanang ti suratmo. Apay ngamin a dika nagan-annad? Sorry, Vangie. Panagkunak, husto dagiti imbagbaga ni Auntie kaniak. Kinasaritanaka ni nanang? Wen. Ket nalawlawaganen ti panunotko, Elmer. Saan a rumbeng a maaddaanta iti relasion. Ngem, Vangie, ay-ayatenka. Lipatemon ti riknam kaniak. Ket kastaak met. Saan. Diak maaramid ti manglipat kenka. Pangaasim, Elmer. Isardengtan daytoy. O sige, panawankan. Ket manipud ita, putdentan ti ayan-ayatta. Insan. Auntie Irene, dakayo met gayam. Siak ngarud, kaanakan. Immayak ta kayatka a kasarita. Maipapan kadi ken ni Vangie? Wen, sardengam koman ni Vangie. Lipatemon ti marikriknam kenkuana gapu ta agkadaraankayo. Ngem, Auntie. Saan koma a natangken ti ulom. Agpakpakaasiak, kaanakan. Sardengamon ni Vangie. Nagadu a babbai dita. Apay a ti pay kasinsinmo? Diak ammo no apay nga isu ti nakariknaak iti kastoy, Auntie. Puppy love laeng dayta. Ubingka pay. Adu pay ti masarakam a napimpintas ngem ti kasinsinmo. Nasaysayaat nga ita pay laeng, lipatenyon dayta a riknayo. Narigaten, amangan no mailaw-ankayo pay. Auntie. Maawatan met ketdin ni Vangie ti amin. Kunana a makisinan kenka, ngem kayatka latta a kasao. Ta amangan no saanmo pay a naawatan. Auntie. Ala, daydiay laeng ti gagarak, kaanakan. Apay a saanka pay la a bumangon dita, Elmer? Maladawkan iti klasem. Nasakit ti bagbagik, Nanang. Aggurigorak. Saanak a mapan ageskuela. Nan, dapadapenka man. Ni, saanka met a nabara? Bumangonka ketdi ditan. Saanka nga agpambar. Masadutakon nga agadal, Nanang. Gapu ta insinanakan ni Vangie a kasinsinmo? Wen, Nanang. Anak, saandakayo a paritan no saan a madi. Mabalin a saanmo pay a maawatan ita. Ngem no maaddaankanton iti naan-anay a panunot, mapanunotmonton no apay a lapdanmi ti relasionyo. Ita, agpadakamin nga addaanen iti pamilia ken ni Vangie a kasinsinko Mr. Lonely. Agkasinsinkami. Isu a saan nga inannugotan dagiti dadakkelmi ti ayan-ayatmi idi. Kastayen ket agyamanak. Toy pagayammo, Elmer. Agyamanak pagayam Elmer iti daytoy a pakasaritaam. Nasayaat met ta naawatanyo ken ni Vangie a saan a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. Nangruna ket agkasinsinkayo. Ti nasken ita, ket naragsakka iti binangonmo a pamiliam. Ket kasta koma met ni Vangie. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Elmer. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Mary Ann Nalica, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.